Hey guys, aujourd'hui je vais faire un review du nouvel album de Lil Wayne, Free Weezy Album. Comme vous le savez tous, Dwayne Michael Carter Jr., a.k.a. Lil Wayne, est un rappeur originaire de New Orleans en Louisiane. À un moment, tout le monde, y compris moi, le considérait comme le meilleur rappeur de la planète. Aussi, tout le monde est d'accord pour dire que son meilleur album était le Carter 3, l'album où il a gagné 3 Grammy. Mais après cet album, on peut dire que la carrière de Lil Wayne est allée en déclin au niveau artistique. Bref, il est devenu paresseux avec ses verses, mais économiquement, il a quand même réussi à vendre beaucoup d'albums au cours des années, même si les gens ont arrêté de le prendre au sérieux. Honnêtement, je savais pas à quoi m'attendre avec cet album, parce que dernièrement, Wayne a montré beaucoup de decent guest verse au cours des deux dernières années, et je pense que sa séparation avec Birdman l'a redonné de l'énergie. Alors on va commencer avec la première chanson de l'album, Glory. Glory est un excellent choix pour commencer l'album. Le beat produit par Infamous sonne vraiment hard et Lil Wayne est en train de spit comme un fou. J'ai rien à me plaindre pour cette chanson-là. La deuxième chanson de l'album est He's Dead, produit par Kane Beats. Je suis absolument en amour avec le hook et le flow de Wayne est vraiment au point. La troisième chanson, I Feel Good, produit aussi par Infamous, est un sample de James Brown, I Feel Good. Je vais pas vous mentir guys, j'aime vraiment l'aspect party du beat et Lil Wayne est drôle avec ses punchlines. Alors thumbs up pour cette chanson aussi. My Heart Races On, quatrième chanson de l'album, est un beat produit par Jake Throat et feature aussi par lui. Honnêtement, j'ai trouvé la chanson boring, le beat était trop pop à mon goût. Alors c'est un huge pass pour moi. Le beat après est London Roads, produit par London on the Track. Oh my god. Anyway, je suis impressionné par la diversité que London fait avec les chansons qu'il produit. Et Lil Wayne n'était pas pire dans le beat, alors un autre thumbs up pour ça. La sixième chanson de l'album, I'm That Nigga, est un autre huge pass pour moi. Wayne sonne ok dans le beat, j'aime son flow, mais c'est à peu près ça, et le verse de Hoodie Baby est garbage. Psycho est la septième chanson de l'album qui est produite encore par Infamous et feature par Leah Hayes. C'est une autre chanson où je suis en amour avec le hook, et le flow et les verses de Wayne sont impeccables. À ce point-là, je suis vraiment impressionné par l'album. Ensuite vient la chanson Murder, produite par 3 producers, qui sont Reefa, Miles Williams et 12 Keys. La chanson est feature par un hook de Capo et les verses de Corey Guns et Junior Red. J'adore le beat et les verses de Wayne et Guns sont parfaits. Junior Reed, quant à lui, avait un verse assez oubliable. Pardonnez-moi si je suis pas capable de prononcer son nom. Junior Red, Reed ou who cares, nigga. La neuvième chanson de l'album, Thinking About You, produit par Tat et Infamous encore, est je pense une des chansons que j'aime le plus dans l'album. Lil Wayne est vraiment comique avec ses punchlines et la production est simple et impressionnante en même temps. Ensuite, il y a la chanson Without You, produite par 2 personnes que je suis pas capable de prononcer leur nom. La chanson est feature par Bibi Bourelli. J'aime vraiment la chanson, c'est très relax, même si je me fous un peu des verses de Wayne. Alors, c'est un autre thumbs up. Pose Bell Balling est la chanson qui vient après. C'est produit par Develop, un autre producer que je connais vraiment pas. Heureusement, le beat est vraiment nice et Wayne sonne nice aussi dessus. La 12e chanson, Pull Up, est produite par un dude qui s'appelle Twice as Nice. Anyway, j'adore le fait que Wayne et Euro, qui est feature dans la chanson, se partagent les verses ensemble. Et il y a un point où Wayne spit comme un fou et c'est vraiment nice. Ensuite vient la chanson Livin' Right, encore produit par Tat and Infamous. Le beat est feature avec un ok verse de Wiz Khalifa. Par contre, Wayne sonne toujours nice dans le beat. So, on peut dire que c'est un autre thumbs up. Wow! Le 14e beat, White Girl, est aussi produit par Infamous. Ça m'a fait beaucoup penser au beat All Day de Kanye West, avec le braggadocious vibe de Wayne. Et j'ai aimé le verse de Jay-Z qui est aussi feature là-dedans. Et puis, la dernière chanson de l'album, Pick Up Your Heart, produit par Cool and Dre, est je pense la meilleure chanson de l'album. J'aime le storyline que Lil Wayne donne à propos de sa relation avec une femme. Son flow est parfait comme toujours et la production de Cool and Dre est juste impeccable. C'est vraiment une bonne façon de finir l'album. Bref,
Wayne a su vraiment m'étonner avec cet album. Je crois qu'il a retrouvé le hunger qu'il avait durant son prime. Je lève mon chapeau à Infamous et tous les autres producers qui ont des noms bizarres. Je donne l'album une note de 8 sur 10. Je pense que l'album aurait pu être un petit peu plus long. Et il y a certains verses et featuring qui sont assez oubliables. Par contre, je recommande à tous ceux qui ont un compte Tidal d'aller écouter l'album. Ou sinon, aller download l'album à d'autres places. Ici votre boy Sap. Et je suis out!